Okay, kakanya rero tuvugana nk'uko muri kubireba ngo kuri aya mafoto, iyo ni inkuru mise nsamira hejuru kugira ngo nyibazanire kuri ya channel yanyu ya Ira Official. Iyi nkuru umutwe wayo ugira ati amasezerano y'amahoro y'u Rwanda na DRC azasinywa imbere ya Trump muri Kamena. Inkuru reka tuyitangire gutya rero, u Rwanda, DRC na Leta Zunze Ubumwe za Amerika byemeranyije ko amasezerano y'amahoro azasinywa muri Kamena mu muhango uzabera muri White House imbere ya Perezida Donald Trump, aho byitezwe ko hazashyirwaho umukono na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame na mugenzi we wa DRC Felix Tshisekedi. Kuri uwo munsi hazasinywa ayo masezerano y'amahoro, byitezwe ko hazahita hanasinywa n'andi ajyanye n'ubukungu hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibihugu byombi. Aho nta gihindutse hitezweho ishoramari rinini rya Amerika muri ibi bihugu byombi. Amerika ivuga ko aya masezerano azungukira buri ruhande kandi atange igisubizo kirambye cy'ibibazo bimaze imyaka myinshi bibangamiye akarere. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe yabwiye Igihe ko kuri uyu wa gatanu tariki 2 Gicurasi ari tariki yemejwe yo kuba buri ruhande rwatanze imbanzirizamushinga y'aya masezerano. Ati yego nibyo twumvikanyeho amasezerano y'ibanze kuri uyu mwaka wa gatanu gusinya muri Kamena muri White House. Ku mugoroba wo kuwa kane, umujyanama mukuru wa Trump muri Afurika Masadu Bolosi yari yatangaje ko ibihugu byombi byamaze gukora akazi gakomeye ku bijyanye n'imbanzirizamushinga y'amasezerano, ko nta kabuza biza gutangaza impapuro za nyuma kuri uyu wa gatanu. Yavuze ibi nyuma y'ibiganiro byahuje Amerika, u Rwanda, DRC na Qatar Doha. Ku ruhande rw'u Rwanda byari byitabiriwe n'umuyobozi mukuru wungirije urwego rw'igihugu rushinzwe ubutasi NISS Brigadier General Paul Nyirubutama na Brigadier General Patrick Karuretwa. Nyuma yaho izi mbanzirizamushinga zitanzwe, umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Marco Rubio yemeje ko azongera guhura n'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga ba DRC bakemeranya hamwe imbanzirizamushinga ihuriweho y'amasezerano. Ibyo nibirangira hazakurikiraho gahunda yo gutegura isinywa rya nyuma. Byitezwe ko Trump azakira muri White House Perezida w'u Rwanda n'uwa DRC, amasezerano agashyirwaho umukono. Ni igikorwa kizaba mu mezi 2 uhereye none, ndetse mu byitezwe harimo ko hazatumirwa n'abandi bakuru b'ibihugu bagize uruhare mu rugendo rwaganishije kugushyikira umuti ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo. Mbere y'uko aya masezerano asinywa, Amerika isobanura ko impande zombi hari ibyo zigomba kuzabanza kumvikanaho, birimo ko DRC igomba gukemura burundu ibibazo by'umutekano birimo n'ibibazo bya FDLR. DRC kandi igomba kuzabanza kurangiza amavugurura y'imbere mu gihugu ajyanye n'imiyoborere n'uburyo bwo gusaranganya inyungu ku turere. Ibihugu byombi bigomba kandi kuzemera ko buri kimwe hari amasezerano kigomba kugirana na Amerika ajyanye n'ubukungu. Ku wa gatatu w'iki cyumweru hashyizweho komite igamije kugenzura uburyo izi ngingo zigomba kubahirizwa, irimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Qatar, Ubufaransa na Togo ihagarariye umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Ikindi cyakozwe ni uko ibiganiro byabaga binyuze muri gahunda ya EAC na SADC byakuweho, ahubwo bihurizwa mu mutaka wa Afurika yunze ubumwe. Bivuga ko bikorwa birangajwe imbere na Togo. Iyo ni inkuru dukesha ikinyamakuru Igihe. Namwe muzajya mujya ku bindi binyamakuru musome, nanjye mba nabasomeye. Icyo musaba nta kintu, ukora subscribe nimba waranayikoze. Wowe turi kumwe neza. Ciao ciao.